Rongkhang constituency Narendra Modi man ki bat phongpharu isi ke pleng MP Horensin be ake haita chetongdon Lizangkar Bianglong Rongkhang constituency arlo duluni okmibong open hola long polling station ke thomatum chelang pet pen Prime Minister Narendra Modi man ki bat phongpharu isi ke pleng along lam ke than karjudun Bangso along ke hai Horensin be Rongkhang Mandal President ake hai Nirbhai Baro Kisan Morcha Vice President ake hai Bimal Timang Lapen Rongkhang along kapre ke theke dingatum chetongdon Lasonsi Prime Minister Narendra Modi ake hai ningkansuri ni rakre pli pre achiklo ni phai ke thomar ni pensi pangchenglo La sor ni pen lasonsi mesen angkung selamsi man ki ba than bom lo bangso along kachuti ki alam det ke chingthuji ke chorli ke thekure alam la pen kapre ka ki mesen alam na ke than bom wang bom si pining ningkansuri ni rain koira ke thom jang mi achiklo ni phai thong ke par ni ke phongpharu isi ke choklo Bangso phongpharu isi ke chokar ni along ke dam tang man ki bat ahut alamo ke than pon atum pensi pini puthot ake hai Narendra Modi lamre hing pensi chingki che than thulo la pen non e prang ke wangji arni se tami chiklu i jon pen e phong kai ke tami ake hai Narendra Modi pen than pon thubom lang pini bangso ame along kado kabe bangpharo ke thom amuluk chetong dunsi mesen pen me pachun pon long lo Dong mukak pen Grayson Timong report Public News 24/7 Karbi Anglong. Pini nelidak nemetang polling station long wang pensi mon kibat ke arulo ati dak penanarat nang kitong lo paru muni nang kitong lo ati Narendra Modi pipi makan ngi pini special episode 100 ke pleng 500 pleng so episode long pipi alam makan ngi kado wita dudun song lo lapen mon kibat judat pen aku rat pen aku theni chethan tholo je mon kibat important people si pinang kok ma kado welam ta chethan lo pen rat ta me aning sam lo apen kurang jani bang ke acheklo jon tin ta me la mon kibat ani bang ke rat to aport people ason sinile ining the lo apen mon kibat pen kachali dunalam an ta me rong so ta chethan po chethan isi monit tong bang sia konsias bang po lapen munit atum homas emetang rong along ri kapak lari kapam ni phanwang munit tong bong chethan chimum pensi lake mane citak lo pute akime kamang munit tum ceja po lalo onku bodo lang lapen sarla penan kidukela kara tumla rongkhang ara tumla orunodoi scheme by which tame penan long kono tamila ke long le tum bang hai ko selong le tum da long po ala si feswa si pimati di wasi long kelong tang tung kelong tang lo kelong ye tum da dolang kasi ai sabang sorkar en bom lo kasi non recently ja kelong tum do lo bon rongkhang ta ne suri sile kayan bak do khogi bon ne lehin ben na penan pilo lokal ami sehin ben na pilo aku yang ye port ame kelong le tum hane people la la besar la isilam non lom suluk sodala border ap thaglam nang lipen border ke lage itu malong le tek lor ke la bang han pi yala ma velo lage de 1950s survey of India ateng nan si itu ma along le himalo karbilong ri lo labang ke jok nang ponun elo lake karbiara tame lake ning siwet pen sa adap themnai lake nang umu parti ko alam ave lake karbilong ri alam pinang mati metang along le alam pinang mati di lati neli SMP tame nungje lo rang ta nungje lo Meghalaya apartment mainly ke thengpina chonghu tum ke wang tu incident du itala mati thengpina chonghu timbas maklar tum asolam ne hadil hi long ta nungje lo mediang ta nungje lo break jama party tumi pula Karbenglo tumas council matela non caroling kona sarkar tum bhumi ram de pinna pula support kana koksa bhumi ram de lo dam lo ke MEC tum da dam lo ken dak lokal MLA ke so dera jilding lo thurun elang honta non treatment and bam na hai kasi lake okar state isu state border mati di district border le mati state government pe nei tung jogajog bom chinki bom lo etum Karbenglo CM tudam lo hang kame so puda ka chinki bom lo ni ja chinki bom